Kanchanpur. O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Paisalo Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroksa borokni yago naitugwi manthokha 119 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 2 lakh rang mari hai ongano. Patimungo khoroksa drugs baniya khlainani arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Paisalo Sabroom thanani Thaibang amchaini khungsa nogo raid khlai manjakha 21 kg sidi kwran. Phiyaba patimungo khoroksano phano arrest khlai manmani koktwma kwrwi. Rangni bagwi bwkrani nokni bororok bai bwtharjakha khoroksa sikla, abo hinwi nokni bororok rwkha kok susamung. Thwinaini mung Ripon Miya, patimung Sonamura Durgabari amchaio. Bwkra baino khoroksa nukhungni hamjwk romphrejakmani koktwma, a patimungni yagulono nokni kisa hakchalono mankha a hamjwkni bwsani mang kwthwi. Patimungno Notun Bazar amchaio. Paithago amchaini bwrwirok jolijaklaiwi bwkrano juta mala kanrwi amchai beraimani yagulo budok khlaijakha. Jolaibari amchaini development ni samung humungno berai naimani yagulo kaisa kokthum pandao achukha Montri Shukla Charan Noatia, manjakha amchaini MLA no khobwi tei kubun adongrok. Phainai 22nd July salmarini simi 28 July salmari jora wngnani thangwi tongo Sri Sitini kwcham Chibrwi Mwtai Ter tei Bani. Abono twiwi first lo Khayarpurni Chibrwi Mwtaino berai naikha Salthang Hangkhorni DM Doctor Bishal Kumar tei Salthang Hangkhorni SP Namit Pathak. Khungsa malkhung phai thutai phaima bai sago dukhu mankha khoroksa samung khlainai. Patimungni yagulo fire service ni adongrok phai sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. First lo Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroksa borokni yago naitugwi manjakha 119 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 2 lakh rang mari hai wnganw. Patimungo khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Patimungno twiwi Agartala GRP thanani OC sakha, salbrumni haikheno Agartala rail station o routine checking khlaiwi tongmani Agartala GRP thanani police. Aboni jorao no khoroksa siklano nukmani police trolley bag twiwi ayang uyang wngwi tongmani hinwi. Aboni yagulono a bag bisingo naitugwi manjakha 119 bottle cough syrup. Abo haikheno a siklano kok songpringmani yagulo sawi mankha, phatar hasteni simi Sipaijala amchaio phalnani bagwi tubujakmani hinwi. আজ 17/7/2026 ইংরেজি তারিখ বিকালবেলা আমাদের আগরতলা জিআরপিএস এর থানার সাব ইন্সপেক্টর পঙ্কজ বিশ্বাস এবং আমাদের ত্রিপুরা পুলিশের গোয়েন্দা শাখার স্টাফ একসঙ্গে আগরতলা রেল স্টেশনে চেকিং করতে বেরোয়। তখন চেকিং করার সময় আমাদের ওই গোয়েন্দা শাখার টিম এবং আমাদের আগরতলা জিআরপিএস এর স্টাফ মিলে লক্ষ্য করে একটি খুব কম বয়সের যুবক একটি ট্রলি ব্যাগ নিয়ে স্টেশন দিয়ে, প্ল্যাটফর্ম নম্বর 1 দিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করছে। তারপর তাকে সন্দেহের উপর আটক করা হয় এবং আটক করে তার ওই trolley bag check করে তার ব্যাগ থেকে সর্বমোট 119 বোতল অবৈধ কফ সিরাপ আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হই। প্রাথমিক জিজ্ঞাসায় সে জানায়, সে এগুলি বহিরাজ্য থেকে নিয়ে এসেছে ত্রিপুরা সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টে নিয়ে বিক্রি করার উদ্দেশ্যে তার অ্যাসোসিয়েটদের কাছে। তারপর আমরা তার কাছ থেকে এগুলা সিজ করি এবং তার বিরুদ্ধে একটি এনডিপিএস ধারায় আমরা মামলা নথিভুক্ত করেছি। যে উদ্ধারকৃত যে অবৈধ কফ সিরাপ, এগুলি বর্তমান কালোবাজারি মূল্য হবে প্রায় 2 লক্ষ টাকা। আমরা ওকে আর ইন্টারোগেশন করছি যে ওর সাথে আর কে কে এই কেসের মধ্যে জড়িত আছে। Paithago o drugs baniya khlainaini mungwi NDPS Act kerongo kaisa dorbar naharwi chaitugwi naitumungo ongkhorjak Agartala GRP thanani police. Abo haikhe salbrumno phekmani manwi khwnwi manjakmani no twiwi lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang. First lo Sabroom thanani Thaibang amchaini khungsa nogo raid khlai manjakha 21 kg sidi kwran. Phiyaba patimungo khoroksano phano arrest khlai manmani koktwma kwrwi. Haino hai phengmani baniya khlainai rokno romnani thangwi kaham manmari mankha Sabroom thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi se mankha phengmung kwrwi Tripura swnamnani naharmungo Sabroom thanani police tei South Hangkor SP ni twidulmung bai khlaijakmani raid. Abai kheno aswk Sabroom thanani Thaibung amchaini khungsa nogo raid khlai manjakha 21 kg sidi kwran. Phiyaba police thangmani termani swkangno patimung thaini kharwi thangkha sidi baniya khlainairok. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. আজকে সিংবিলে 1 নাম্বার ওয়ার্ডে, এই, বাবুল ত্রিপুরার বাড়িতে একটা খবর আছে যে ওইখানে কিছু গাঞ্জা আছে। এর ভিত্তিতে পুলিশ থেকে খবর দেওয়া হয় এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের জন্য। আমি আমার উপস্থিতিতে এখানে সার্চ করা হয়েছে এবং কিছু জিনিস, গাঞ্জা রিকভারি করা হয়েছে। আমাদের অনারেবল ডিজিপি স্যারের নেশামুক্ত ত্রিপুরার গঠনের অঙ্গীকার, আর আমাদের respected SP sir, Muralikrishna sir, IPS, তো ওনার ইনস্ট্রাকশনে আজকে একটা সিক্রেট ইনফরমেশন পাই। তো সেই অনুযায়ী আমরা থাইবং গ্রাম পঞ্চায়েতে আমি, আমার সাবরুম পিএস ওসি এবং অন্যান্য স্টাফ গিয়ে এক পার্টিকুলার বাড়িতে রেড করি। রেড করার পূর্বে আমরা ওখানে কর্ডন বসিয়েছিলাম। আর যখন রেড করা হয়, তখন সব ফর্মালিটিস মানা হয়। আর ওখান থেকে 21.720 kgs of ganja, suspected to be dry ganja, সিজ করা হয়। Accordingly, district mobile forensic team আনা হয়, on spot verify করা হয় সেটা সাসপেক্টেড গাঁজা কিনা। আর সে অনুযায়ী একটা particular NDPS case আমরা রেজিস্টার করছি সাবরুম পিএস এ। Abai kheno patimungo kharjak tongnairokno romnani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abo hai samung humung yago naharjaknai hinwi sakha Sonamura thanani SDPO. Bureau Report, Chini Khorang. Rangni bagwi bwkrani nokni bororok bai bwtharjakha khoroksa sikla, abo hinwi nokni bororok rwkha kok silsamung. Thwinaini mung Ripon Miya, patimung Sonamura Durgabari amchaio. A patimungno twi thwinaini nokni bororokni kok silsamung. Kaijak dropni simino bwkrani nokni bororok bai kaisa kaisano twiwi kok banglai hwnwi. Abo hai kheno paithago hwnkhe kisisa rang manthaino twino bwtharjaknani nangkha hwnwi rwkha kok silsamung nokni bororok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. আমার বউ পায়েল আক্তার বড় হাউস করে বিয়া করে আনছে, মা নাই মাইয়াটার। এই মাইয়াটা সুদ্ধা মারছে। এর নানি তো বুড়া মানুষ, এর নানি বলে আমার ছেলেরে মারছে। আমি যে গেলাম আজকে এই মেলাঘর, সোনামুড়া হাসপাতাল, তারা একজনে আমার সামনে আসে না। সত্তরে খালি আমি, তুই জানি কালকে তিনবার আমার ছেলেটারে মারছস, তুই খালি আমার সামনে আয়। হে খামা খাইয়া পড়ে আছে কি, আরেক বেটা টাইনা লইয়া গেছে গা, কোথায় কোথায় লইয়া গেছে গা। সিনেমা পলটার পাশে কালী মন্দির আছে, কালী মন্দির ছেড়ে না তার শ্বশুর, মামা শ্বশুরের বাড়ি। এদের সামনে ইয়া ভাড়া থাকতো। ভাড়া ঘরের মালিক বইরা বলে তো ইয়া করছে, এরা মানছে না। বউ বইয়া রয়েছে বাইরে কাঠের মেঝে, নাতিনরে লইয়া। বেটা জিগাইছে, "ওই তুই তো এনে বইয়া রয়েছিস, রাত্রি 12টা বাজে ঘুমাস না করে?" কয়, "আর ওই বাবা মরে, ইয়া, ফাঁসি খাইয়া মরে গেছে গা। এরা মাইরা ঝুলাই দিছে, এটা আর কইছে না।" কইছে, "আমার ছেলে ফাঁসি খাইয়া মরছে।" তুই বউ থাইকে আমার ছেলে কেমনে ফাঁসি খাইয়া মরে, তুই ভাই আমার ছেলে। নাহলে আমারে ফোন করতে তোমার ছেলে মায়া মনে হয়। আপনার ছেলের নাম কিতা? আমার ছেলের নাম রিপন মিয়া। বয়সটা কত? বয়স 2003-এ জন্ম হয়। কয়দিন হয়েছে বিয়া করছে যে? বিয়া করেছে 3 বছর হয়েছে তো। এই জায়গাটার নাম কিতা? এই জায়গাটার নাম প্রমোদনগর। ও, প্রমোদনগর মানে লইছে এখন আপনার ছেলেরে? আমার বিয়ার বাড়িতে যে আমার বড় ছেলে। এখন আপনি কি চাইতেছেন? আমি হন, আমি বিচার চাই, আমার পুত্রের এই বিচার, আমি বিচার চাইতেছি, আমার এটা ইয়া করুক তারা। আমি চাইছি এখন ওই আমার তারা দিছে না, আমার চামা চামা দিয়া চামাই লেছে। আমি এখানে তারার নামে কেস করতাম, এখন আমার কেউ দেয় না। আর মাঝে ভাই তোমার ছেলে পাঠাই দিছে, যাও, যাও। এবার তোমরা বাড়িত মাটি দাও না, আমরা রাখতাম না। যার জন্য ভাগিয়া গেছে আমরা ফালাই। মানে আপনার ছেলের বউ আর ছেলের মামা শ্বশুর মিললে মাইরা ঝুলে রাখছে? হ্যাঁ, তারা। কালকে রাত্রে আমার ছেলেরে এর মামা শ্বশুর আর বউয়ের বউ তিনবার মারছে। মারার পরে মাইরা ঝুলাই রাখছে। তারপরে হ্যাঁ, তবু আমরারে খবর জানাইছে না, আমরারে খবর জানাইছে না। তারপরে এখন আমার ছেলেরে আমি ভবন্তগর, আমার বিয়ের বাড়ি এটা। এই বিয়ের বাড়ি আমি লই আইছি আমার ফুলারে। নাম কি আপনার ছেলের? রিপন মিয়া। আপনি এখন কি চাইতেছেন? আমি এখন বিচার চাই, ন্যায্য বিচার চাই মুখ্যমন্ত্রীর কাছে। কারণ আমার ছেলে কিভাবে মরল, আসল বিষয় যে তদন্ত চাই। রিপন মিয়ার? সত্তর মিয়া আর পায়েল আক্তার আর পায়েল আক্তারের নানি মিল্লা তারা তিনজনে আমার বোনপুত মেরা গেছে। সুস্থ বিচার চাই মুখ্যমন্ত্রীর কাছে। বোনপুতের নাম কিতা? বোনপুতের নাম রিপন মিয়া। এমনি মানে কই থাকতো হ্যাঁ শ্বশুর বাড়ি? শ্বশুর বাড়ি, নানা শ্বশুর বাড়ি, মামা। কোন জায়গা? শ্বশুর। কোন জায়গা? সোনামুড়া, দুর্গাপুর। আরে, ভিজে গেছে তো। জল দেন, জল দেন, জল দেন। Bureau Report, Chini Khorang. Bwkra baino khoroksa nukhungni hamjwk romphrejakmani koktwma a patimungni yagulono nokni kisa hakchalono mankha a hamjwkni bwsaini mangkwthwi. Patimungno Notun Bazar amchaio. Paithago amchaini bwrwirok jolijaklaiwi bwkrano juta mala kanrwi amchai beraimani yagulo botok khlaijakha. Patimungno twi amchaini lukurok kok suchangmung rwkha nokni joto bororokno bahamjwkno satok pitok khlaio hinwi. Aboni kwcharono saimankha bwkra bai romphrejakha hamjwk hinwi. Abai koktwma mankheno amchaini lukurok jolijaklaikha. Amchaini lukurok saimanmani koktwma mankheno lachijagwi sak sak thwikha hinwi bwsai. A patimungno twi amchaini lukurok bwrwini bwkrano juta kanrwi berai rwmani yagulo khaui botok khlailaikha hinwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Notun Bazar thanani police. পুত্রবধূর সাথে এরকম ব্যবহার করতে পারে। এরপরে শুনে আমরা প্রতিবাদে নামানোর আগেই হ্যাঁ আজকে প্রদীপ দাস আজকে সুইসাইড অ্যাটেম্প করছে আর কি, এতটুকুই আর কি। এর মা বাবা আর এর বাবা হইছে সবচেয়ে বেশি, এর বাবা বউটার লগে অত্যাচার করছে। বউয়ের সাথে, প্রদীপ দাসের বউয়ের সাথে হের বাবা শারীরিক সম্পর্ক করছে, যার দরুনে জোরপূর্বক ভাবে। লজ্জা, লজ্জা, হ্যাঁ, মুখ দেখাইতে পারে না। আমরা আজকে 4 দিন হইছে আমরা ঘটনাটা জানছি, জানার পরে আমরা মানে প্ল্যান করছি যে এটা বিচার করবো আমরা। আজকে বিচার হইলে হইলে, আজকে বিচার হইলে হইলে। একজন মেয়ে আছে, মেয়েটারে পর্যন্ত বউটারে বর্তমানে মেন্টাল কইয়াছিরা বউর বাবার বাড়িতে দেওয়া হয়ে গেছে গা। কিন্তু হেরে মেন্টালি টর্চারিং করতে করতে হে মেন্টালের দিকে যাইতেছে গা। আর হের বাচ্চাটারে পর্যন্ত হের লগে দিছে না। হেরে তিন বেলা তিন টুকু ভাত খাইতে দেয় না পর্যন্ত, হেরে পরনের কাপড় দেয় না। হ্যাঁ, শ্বশুর শাশুড়ি। মানে এই ঘটনার পুরাটা দায়ী হের বাবা, বিশেষ করে হের বাবা। নাম কি? তার বাবার নাম হচ্ছে সুকুমার দাস। জায়গাটা কোন জায়গা? এটা যতনবাড়ি বাজার টিলা। আজকে দীর্ঘদিন ধরে নাকি ছেলের বউরে খালি ঘর পাইয়াছিরা, হে ছেলে ওই যে প্রদীপ দাস আজকে যে সুইসাইড অ্যাটেম্প করছে, হের বউটা একটু মানে সুজা টাইপের আর কি, বাচ্চা ফুলাবান যেরকম সেই রকম মনোবৃত্তি তার মানসিকতা। তাইলে আমরা তো থাকি এইদিকে, তারা সেইদিকে কি হয় এটা আমরা সবসময় জানি না। এরপরে দিয়া আজকে 4-5 দিন হইছে আমরা শুনছি যে সবসময় মারধর করে সবাই মিলে, জানি না কইলে ভুল। না, না, মানে মারধর করে না, সবাই জানে। সবাই মারে তারে। অত্যাচার বলার পর সবাই মিলে। কাপড় চোপড় দিয়ে কেটে দেয়। নির্যাতন করছে শ্বশুরে। ন্যক্কারজনক ঘটনা যেটা, এটা আমরা জানতাম না। এটা আমরা আজকে 4 দিন হইছে আমরা শুনছি। শোনার পরে আমরা প্ল্যান করতেছি কি করণ যাইব। হ্যাঁ, এরপরে এই একজন খুদ দেখছে। হ্যাঁ, সে একজন মহিলা, আমরা মহিলার ভিতরে তাইনে দেখছে খুদ এটা। দেখার পরে হ্যাঁ যখন জানাইছে তখন সবাই মানে আমরা পায়ের নিচের মাটি সরে গেছে গা। একজন বাবা মানে শ্বশুর আর বাবা একই কথা। Bureau Report, Chini Khorang. Jolaibari amchaini development ni samung humungno berai naimani yagulo kaisa kokthum pandao achukha Montri Shukla Charan Noatia, manjakha amchaini MLA no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao Montri Shukla Charan Noatia no karwibo manjakha MDC Kanaram Reang, Kwaiphangni MLA, Panchayat Samiti ni Chairman Tapos Dotto, Block ni BDO Nobobroto Dotto, Vice Chairman Keshab Chaudhary no khobwi tei kubun adongrok. কাজ কিন্তু 11 তারিখ থেকে শুরু হয়ে যাবে। তো জাস্ট সেন্সাসের তথ্য নাই। ঠিক। জনসংখ্যা অনুযায়ী। কোনো কথা নাই, মিথ্যা এটার লগে আমরা বেনিফিটের কোনো রিলেশন নাই। Santriparjoni ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Phainai 22nd July salmari ni simi 28 July salmari jora wngnani thangwi tongo Sri Siti ni kwcham Chibrwi Mwtai Ter tei Banik. Abono twiwi Pharsalo Khairpur ni Chibrwi Mwtai no berai naikha Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar tei Salthang Hangkorni SP Namit Pathak. Aswk Chibrwi Mwtai nokni samung humung berai naikha, aroni samung humung tei joto sepsa berai naijakha. Tei bisik brumni hai kheno khatong tongthokni bisingtwi o ter tei banikno pairwnani bagwi naharjaknai joto saktharmung hwnwi sakha Salthang Hangkorni DM tei SP. Powder डाल दिया, कुछ ऐसा कंट्रोवर्सियाँ। नहीं, वो तो तीन बार तो ऐसे ही कराएगा। আর দেখাইও না, আমি বললাম না তোমার। Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phaisalo Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroksa borokni yago naitugwi manthokha 119 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 2 lakh rang mari hai ongano. Patimungo khoroksa drugs baniya khlainani arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Phaisalo Sabroom thanani Thaibang amchaini khungsa nogo raid khlai manjakha 21 kg sidi kwran. Phiyaba patimungo khoroksano phano arrest khlai manmani koktwma kwrwi. Rangni bagwi bwkrani nokni bororok bai bwtharjakha khoroksa sikla, abo hinwi nokni bororok rwkha kok suisamung. Thwinaini mung Ripon Miya, patimung Sonamura Durgabari amchaio. Bwkra baino khoroksa nukhungni hamjwk romphrejakmani koktwma, a patimungni yagulono nokni kisa hakchalono mankha a hamjwkni bwsani mang kwthwi. Patimungno Notun Bazar amchaio. Paithago amchaini bwrwirok jolijaklaiwi bwkrano juta mala kanrwi amchai beraimani yagulo botok khlaijakha. Jolaibari amchaini development ni samung humungno berai naimani yagulo kaisa kokthum pandao achukha Montri Shukla Charan Noatia. Manjakha amchaini MLA no khobwi tei kubun adongrok. Phainai 22nd July salmarini simi 28 July salmari jora wngnani thangwi tongo Sri City ni kwcham chibrwi mwtai ter tei bani. Abono twi Phaisalo Khairpurni chibrwi mwtaino berai naikha Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar tei Salthang Hangkorni SP Namita Dhal. Khungsa malkhung phai tutwi phaima bai sago dukhu mankha khoroksa samung khlainai. Patimungni yagulo fire service ni adongrok phai sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Khungsa malkhung phai tutwi phaima bai sago dukhu mankha khoroksa samung khlainai. Patimungni yagulo fire service ni adongrok phai sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. গাড়িটা ঘুরে লাইছো, গাড়িটা ঘুরে লাইছো, তাড়াতাড়ি। দাঁড়া, এখন। এই জায়গাটার নাম কিতা? এসপি অফিস না? কি গাড়ি বাড়ি দিছে? মারুতি আল্টো না? দাঁড়াইছে না, গেছে গা? Abo hai kheno patimungo saimankha sago dukhu manai o sikla Sipaijala Hangkor Dorbar nogo samung khlainai hinwi koktwmani bisingtwi saimankha. Patimungno twi amchai gwnangwi nukjakha phla kha phla. কাজ করে না, সরকারি অফিসে কাজ করে। কি হইছে অজিত? কি হইছে না? ওখানে না একটা মারুতি আল্টো। হ্যাঁ। এরে। হ্যাঁ। এর নামটা কই জানো নি? নাম জানি না। এ কি করে? এ মনে হয় লেবার। কোন জায়গাতে কাজ করে? কোর্টের লেবার না? Bureau Report, Chini Khorang. Mukhyamantri Niramai Arogya Abhiyan ni panda chengsajakha Dumasora o. Panda o narai okra wngwi manjakha MDC Holeo Chakma. Aswkni panda o MDC Holeo Chakma no karwi bo manjakha Doctor P N Darlong, Dumasora Health Center ni SDM no khobwi tei kubun adongrok. আমাদের ধুমাছড়া হাসপাতালের মেডিকেল অফিসার মহোদয় এবং যারা যারা আপনারা এখানে উপস্থিত রয়েছেন, সবাইকে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন। আমি খুবই খুশি যে আজকে আমাকে এখানে নিমন্ত্রণ করা হয়েছে, ইনভাইট করা হয়েছে যে কি একটা সুযোগ সুবিধা দেওয়া হচ্ছে আমাদের চিকিৎসা দপ্তরের মাধ্যমে। আপনাদের এই অঞ্চলে যে অনেক দূর দূর থেকে আমাদের মেডিকেল অফিসাররা এসে আপনাদেরকে সাহায্য করার জন্য, আপনাদের কি অসুবিধা সেগুলো দেখার জন্য যে ওনারা এসেছেন, আমি আশা করি যে আপনারা যারা যারা এই এলাকায় বসবাসকারীরা রয়েছেন, সবাই ভালোভাবে সেই সুযোগটা আপনারা নিতে পারবেন। অনেক সময় আমাদের অনেক চিকিৎসার জন্য দূর দূরান্তে যেতে হয়, আমাদের যারা মনু হসপিটালে যেতে হয় অথবা কুলায় হসপিটালে, আগরতলাতে যেতে হয়, কিন্তু আমরা আমাদের এই অভিযানের মাধ্যমে আমাদের যে চিকিৎসক বাবুরা রয়েছেন, ওনাদেরকে আপনারা আপনাদের মাঝে পেয়েছেন এবং এই সুযোগটা যাতে আপনারা সকলে আজকে নিতে পারেন, তার জন্য আমি অনুরোধ করব। এবং এই যে মহতী উদ্যোগের জন্য আমি রাজ্য সরকারকেও ধন্যবাদ জানাই, আমি হেলথ ডিপার্টমেন্টকে আমার অন্তর থেকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। এবং তার সঙ্গে আমাদের যে চিকিৎসকরা রয়েছেন, তারা নিত্যদিন আমাদের জন্য যে লড়াই সংগ্রাম করে যাচ্ছেন, এই যে ইন্টেরিয়র প্লেসে কাজ করা, বিভিন্ন দূর দূরান্ত থেকে এসে ফ্যামিলিকে ছেড়ে ওনারা এই ইন্টেরিয়র প্লেসে এসে আপনাদের জন্য কাজ করছেন, তার জন্য আমি ওনাদেরকে আমার অন্তর থেকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাতে চাই, স্যালুট জানাতে চাই। এবং আমি আশা রাখবো আগামী দিনেও যাতে ওনারা আপনাদের মাঝে থেকে আপনাদের জন্য, আপনাদের স্বাস্থ্য যাতে ঠিকভাবে থাকে, আপনারা যাতে বিগত দিন, আগামী দিনে যাতে ভালোভাবে থাকতে পারেন, আপনাদের স্বাস্থ্য যাতে ভালো থাকতে পারে, তার জন্য ওনারা সহযোগিতা করে যাবেন। এবং আমরা সকলে মিলে আমাদের যে এলাকাটাকে একটা সুস্বাস্থ্যময় এলাকা হিসেবে আমরা যাতে গড়ে তুলতে পারি। Bureau Report, Chini Khorang. Khumulwngni E-Rickshaw Society ni adongrok cancer bemar manjak Sanjana Debbarma no chubachu khlailaikha. Abo hai kheno a hamya bemarni dakti dakti hamwi phaidi hinwi surilaikha. Hasteni khoroksa Tiprajwk sikli Sanjana Debbarma kwdwkma jora romwino cancer bemar manjagwi sak hamya wngwi klaijak tongmani. Abo hai kheno hamya klaijak tongmani koktwma mankheno hasteni joto lukurokno ja manjak chubachu khlaiwi tongkha. Abo hai kheno Khumulwng E-Rickshaw Society ni adongrok cancer bemar manjak Sanjana Debbarma no 10,000 rang rwi chubachu khlailaikha. Norokno ringmani hwnkha khe chwng saimano chini Tiprajwk khoroksa cancer bemar manjagwi hamya wngwi tongo chini bukhuk Sanjana. Hwnkhe chwng kwbangma nukha chubalai tongmarok, obo hai kheno chwng bahaino Khumulwng E-Rickshaw Society rok je mansak chini bukhukno bo hamwi phainani bagwi bini prochur belai rang nangmani bagwi chwng bono je mansak baksa sramwi chubalaikha, baksa sramwi chubawi chini Khumulwng E-Rickshaw Society hoite chwng 20 taka, 10 taka, 30 taka abo hai khe chubamani, tini o hwnkhe chwng khulokha. Da khulugwi chini oro rang kakha 6893 taka, mane 6893 rupees rang kakha. Hwnkhe aboni bagwi chwng nokno ma rikha tini o rangno, borokni yago rwi honani bagwi nokni media through twi. Tei chwng uansukha, obono chwng supungwi rohornai hinwi, aboni bagwi chwng chini tei fund ni 3000 ni sai kisa bisi 3107 rupees hai chini fund ni hoite chwng rohorwi 10,000 supungwi rohorkha. Aboni bagwi chwng tini norokno ma rikha. Obo khe nokni E-Rickshaw Society je khai tongnai rok himda o jaga o rang thumlaimani? Joto sudu chini Khumulwng E-Rickshaw Society ni member rok, sudu member rok simi no chwng box ramwi chwng chubalaio. Hwnba, hwnphano o phatar ni bo koyekjon dogan rwnai rok bo kisa khoroksa khoroknwi hai chubakha. Hwnkhe sudu chini driver rokni bagwi simi hinwi chwng a baksa sramwi chubalaio. Khe lukurokno tai kok kwcharmung tamo tongnai nokni bisingtwi? Lukurokno obono kok kwcharmung tongnai, chwng omo hai kheno thansa tongna nango. Unity is a strength. Tamni hwnkhe unity tongkha hwnkhe chwng khlaimaya abo hai kunu mungsa kwrwi. Thansa tongkhe chwng jotono khlaimano, chini bukhukno chwng tabuk chwng lai thangnai rogo nukha 10 lakh hai ni sai rang kakha hai hwnphano jodi no chwng kha rwsugwi like 10 rupees, 20 rupees khlai chubakha hwnkhe more than 10 lakh ni sai rang phaio. Da abono request tongnai phaidi chwng je mansak o rang bai bo hamwi ya phaino phaiya chwng uansukmaya. Teibo chwng chubalaiyano bono chwng kaham kwrwng khai hamwi tubunani bagwi. Tei chini Tiprasa rok kaisa unity bo haino form khlai chwng mano. Bo saichung ya omo hai kwbangma rugi bo tabuk nukjagwi tongo hamya. Oborokno bo da norokni yakpai rok yapharjaknai tei help khlaijaknai nokni bisingtwi, E-Rickshaw Society ni bisingtwi? Chwng je mansak chini bukhuk Sanjanano chubama haino, tei khoroksa chini Tiprasa takhuk jodi no abo hai ba bukhuk abo hai wngwi tongkhe, kunu problem wngwi rang short wngwi tongkha hwnkhe chwng boni mungwi bahaino baksa swnamwi chwng je mansak chubanai chini bisingtwi tei rohorwi manmani chwng rohornai. Khumulwngni simi Raju Jomatiani kokthum, Chini Khorang. Phoichalo Rajashree Multicultural Hall nogo District Project Co-Coordinator ni luachi samung bai khlaijakha District Level Reading and Writing Festival 2026 panda. Pandao narwui okra wngwi manjakha Gumti hangkorni DM Rinku Lather. Aswkni pandao rwngswrwngnairokno sak baithang use khlaimani manwi khwnwino dustbin o khibwi environment no tong kwchang khlainani naithothok khe swnamnani bagwi sakha Gumti hangkorni DM Rinku Lather. खड़ा हुआ है, जो बाकी क्राइम को रोकने के लिए यूटिलाइज हो सकता था, वेस्ट हो रहा है। हम लोग जो कचरा डस्टबिन में डाल सकते थे, उस कचरे को उठाने के लिए पांच लोगों को लगाना पड़ रहा है। वो पांच लोग वेस्ट है ना, कोई प्रोडक्टिव काम तो कर नहीं रहे हैं। ये आप लोगों की basic civic sense है। आप लोग इस उम्र में जब स्टूडेंट्स, आप लोग टीचर आपकी क्लास में आता है, आप लोग टीचर की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। एक बेसिक रिस्पेक्ट जो टीचर्स डिजर्व करते हैं, आप लोग वो नहीं करते हैं, वो basic civic sense के खिलाफ है। ये चीजें, आप लोग आज स्टूडेंट्स हैं, आप लोग इस देश को किस डायरेक्शन में लेके जाना चाहते हैं, त्रिपुरा को किस डायरेक्शन में लेके जाना चाहते हैं, ये आप लोगों के हाथ में है। मैं स्पेसिफिकली स्टूडेंट को फोकस इसलिए कर रहा हूं कि जो आदमी आज के दिन 40 या 50 साल का हो चुका है, उसकी आदत बन चुकी है। उस आदत को बदलना शायद इतना आसान नहीं है। उसने 50 साल रोड के किनारे कचरा फेंका है। मैं उसको समझाऊंगा, हम लोग उसको पनिश भी करेंगे तो शायद इतना नहीं समझेगा वो चीज को। लेकिन आप बच्चे हैं जो 10 साल के, 12 साल के, आप उस चीज को समझ सकते हैं और अपने पेरेंट्स को भी समझा सकते हैं कि ये चीज गलत है। अगर कोई आदमी घर से कचरा निकाल के रोड पे फेंक दे रहा है तो आपका काम खत्म नहीं होगा ना। अगर आपकी गली गंदी है तो आपका घर कितना भी आप लोग कुछ कर लें, उतना ही गंदा रहेगा वो। आपका शहर गंदा है तो सिर्फ घर के अंदर क्लीनिंग करने से कुछ नहीं होगा। ऐसे ही रोड के किनारे, लेकिन हर आदमी अगर रॉन्ग पे गाड़ी चलाएगा तो पुलिस कितना जवान लगाएगा? तो ये सिविक सेंस मैं स्टूडेंट से, आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग ना सिर्फ इसको अपने अंदर लेके आना, आप लोगों को इंश्योर करना है कि आपके घर पे, आपके फैमिली में, आपके पेरेंट्स इस चीज को फॉलो करें। ठीक है, ये दो चीजें हैं। मैं इन दो चीजों पे ही आज का अपना वक्तव्य समाप्त करता हूं कि आप लोग इन दो चीजों पे स्पेशल एम्फेसिस रखेंगे। एक तो पढ़ाई के ऊपर, बेसिक एजुकेशन को आप लोग पढ़ने की, सीखने की कोशिश करेंगे, और दूसरा इस देश में जो civic sense missing है उसको हम लोग अचीव करने की कोशिश करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि एटलीस्ट जो हमारी नेक्स्ट जनरेशन है उस चीज को समझे। हम लोग बात करते हैं कि नागालैंड में, मिजोरम में लोग रूल को फॉलो करते हैं। आप लोग शिलोंग जाएंगे तो शायद बहुत क्लीन मिलेगा आपको, लेकिन आप उदयपुर में जाके देखेंगे तो शायद उतना क्लीन नहीं है। तो उसके लिए कोई ऐसा नहीं है कि उदयपुर म्युनिसिपल काउंसिल का फेलियर है। It is failure हमारा, जो यहाँ के सिटीजन है, जो उदयपुर के लोग रह रहे हैं, उनका फेलियर है। इसमें कोई म्युनिसिपैलिटी का कोई रोल नहीं है। Abai kheno manjakha rwngnokni kwbangkuk student rok. Pandani paithago competition o participate khlainai rwngswrwngnairokno yapharjakha sokat. Udaipurni simi Rajini kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Tripura Mohila Commission ni luachi chakma bai kaisa pandani bisingtwi khoroktham bwrwirokno sewing machine bakjakha. Aswkni pandao manjakha Tripura Mohila Commission ni chairperson Jharna Debbarma no khobwi commission ni tei kubun adongrok. Hasteni bwrwirokno sak baithang rang puisa ajimungni lamao swkangwi tlangnani bagwi saktharjak Tripura Mahila Commission. Abo hai kheno phasalo bo hasteni bwrwirokno sak baithang ajimungni lamao swkangwi tlangnani bagwi kaisa pandani bisingtwi khoroktham bwrwirokno bakjakha sewing machine hwnwi koktwmani bisingtwi sawi khna rwkha Tripura Mahila Commission ni chairperson Jharna Debbarma. আজকে আমরা ত্রিপুরা মহিলা কমিশনের উদ্যোগে 30 জন মাতৃশক্তিকে, মানে মহিলাদের হাতে সেলাই মেশিন আমরা তুলে দিচ্ছি। এই 30 জন মহিলার মধ্যে 22 জন মহিলাই বামুটিয়া এবং ওনারা বিভিন্ন স্কিল ডেভেলপমেন্টের থেকে ওনারা ট্রেনিং নিয়েছেন, সেই সার্টিফিকেট আমাদের কাছে শো করেছেন, কিন্তু মেশিন ওনারা পাননি। তো আমরা প্রয়াস নিয়েছি, অনেক চেষ্টা করেছি কিভাবে ওদের হাতে মেশিনটুকু তুলে দেওয়া যায়। তো আজকে আমাদের সে আশা বা প্রয়াস, স্বপ্ন সফল হয়েছে। আজকে খুবই ভালো লাগছে যে বামুটিয়ার এই মহিলাদের হাতে আমরা সেলাই মেশিনগুলো তুলে দিতে পারছি। এবং আপনারা সবাই জানেন, আমরা এই প্রয়াস কিন্তু বিগত দিনও আমরা করে এসেছি। অলরেডি 25-এও আমরা মেশিন দিয়েছি। 2025-এ অনেক মহিলাদেরকে ট্রেনিং করিয়ে তারপর মেশিন দিয়েছি। আমরা মার্চ মাসেও, 2026-এর মার্চেও আমরা ট্রেনিং করিয়ে মহিলাদেরকে গোমতী এবং গোলাঘাটি বিধানসভার অন্তর্গত মহিলাদেরকে মেশিন দিয়েছি। এবং আমরা প্রয়াস রাখবো, পরবর্তী সময়ে আমাদের স্টেপ থাকবে যে সাউথে, সাউথ জেলার জন্য আমরা এরকম যে মহিলারা যারা রয়েছে, কারণ আমার বিশ্বাস শুধু হাজারো হাজারো হয়তো পারবো না আমরা দিতে, সেই জায়গাটা হয়তো কভার করতে পারবো না, কিন্তু একজন মহিলাকেও যদি আমরা হাত ধরে তার স্বপ্নকে বাস্তবায়ন করতে পারি, সেটা আমাদের জন্য অনেক বড় বিষয়। তা আমরা হয়তো কিছুদিনের মধ্যেই আমরা সাউথে শুরু করব, সেখানে ট্রেনিং দেব এবং তাদের হাতে মেশিন তুলে দেওয়ার চেষ্টা করব। তো সেভাবে আমরা কাজ করে চলছি, কারণ আপনারা সবাই জানেন, মহিলা কমিশন নিয়ে অনেকের অনেক প্রশ্ন হয়তো রয়েছে। আমরা দেখেছি বিগত কিছুদিন আগে আমাদের মহিলা কমিশন হঠাৎ করে এসে ঘেরাও করলো যে এই ঘটনাটা কি করলো মহিলা কমিশন। সে ধরনের অনেক বিশ্রী বিশ্রী কথা মহিলা কমিশন নিয়ে ওনারা বলার চেষ্টা করেছেন, কিছু সংখ্যক মহিলারা এসেছিল। Rajakhor Agulini simi Narani kokthum chini khorang. Hasteni kerongni naikolmungno kiphilwi tubunani tei phekmung kwrwi Tripura swnamnani bagwi haste police ni headquarter bwskango khadumani phunuklaikha, aboni yagulo yapharjakha deputation. Aboni yagulo asalni kuthum laimungo kok sanani thangwi DYFI ni haste achukphang Palash Bhowmik sakha, hasteni kerongni naikolmung belai kheno jwngjalo klaijak tabuk. Aborokno kaham khe naikolmung rwjaknani tei hasteni phekmung kwrwi swnamnani abono twino yapharjakha deputation hwnwi. DYFI এবং টিওয়াইএফ এর উদ্যোগে রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা সংক্রান্ত জরুরি কিছু দাবি নিয়ে আমরা রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশকের নিকট আজকে ডেপুটেশন প্রদান করতে যাচ্ছি। আমরা লক্ষ্য করছি, বিজেপির শাসনে বিগত 8 বছর যাবৎ আমাদের রাজ্যে আইনের শাসন সম্পূর্ণভাবে উধাও। মানুষের গণতান্ত্রিক অধিকারকে হরণ করা হয়েছে। রাজ্যে সর্বত্র একটা দুষ্কৃতীরাজ, লুম্পেন রাজ কায়েম করা হয়েছে। প্রতিদিন চুরি, ছিনতাইয়ের মতো ঘটনা আমাদের রাজ্যে বাড়ছে। মহিলারা আক্রান্ত হচ্ছেন, যুবতীরা আক্রান্ত হচ্ছেন, স্কুল ছাত্রীরা আক্রান্ত হচ্ছেন এবং ভয়ঙ্করভাবে রাজ্যের সর্বত্র নেশার রমরমা বাড়ছে। নেশা কারবারিরা অবাধে রাজ্যের সব জায়গায় এই নেশা সামগ্রী ছড়িয়ে দিচ্ছেন। পুলিশ যে ধরনের ভূমিকা গ্রহণ করে রাজ্যে আইনের শাসন প্রতিষ্ঠা করার কথা, সেই দিক থেকে আমরা পুলিশের উদাসীনতা লক্ষ্য করতে পারছি। আমরা রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশকের নিকট দাবি করব পুলিশের নিরাপত্তার জন্য, কারণ এই সময়ে রাজ্যের দিকে দিকে পুলিশ আক্রান্ত হচ্ছে। গত কয়েকদিন আগে বটতলায় একজন ট্রাফিক অফিসারকে দুর্বৃত্তরা, সমাজ বিরোধীরা অপহরণ করে নিয়ে গেল। আমরা রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশকের কাছে পুলিশের নিরাপত্তা প্রদান করবার দাবি আমরা করব। এই সমস্ত জরুরি দাবিগুলো নিয়ে রাজ্যে আইনের শাসন প্রতিষ্ঠা এবং দুষ্কৃতীদের হাত থেকে রাজ্যকে রক্ষা করা এবং আমাদের রাজ্যে যেভাবে মানুষের গণতান্ত্রিক অধিকার হরণ করা হচ্ছে, মানবাধিকার লঙ্ঘিত হচ্ছে, তার হাত থেকে রাজ্যে একটা সুষ্ঠু, শান্তিময় গণতান্ত্রিক পরিবেশ ফিরিয়ে আনবার দাবি নিয়ে আমরা ডিওয়াইএফআই এবং টিওয়াইএফ এর উদ্যোগে আজকে রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশকের নিকট ডেপুটেশন প্রদান করতে যাচ্ছি। আগেও তো আপনারা এরকম একাধিকবার ডেপুটেশন দিয়েছেন, কোনো রেজাল্ট কি পেয়েছেন? আগে ডেপুটেশন আমরা প্রদান করেছিলাম এবং সেদিনও আমরা রাজ্য পুলিশকে বলেছি, যদি পুলিশ কার্যকরী পদক্ষেপ গ্রহণ না করেন, তাহলে আমাদের এই আন্দোলন ধারাবাহিকভাবে চলবে। আমরা আগে প্রতিনিধিত্বমূলক ডেপুটেশন প্রদান করেছি, আজকে সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিয়ে, যুবদের সঙ্গে নিয়ে আমরা ডেপুটেশন প্রদান করতে যাচ্ছি এবং আগামী দিনে রাজ্যে যতদিন পর্যন্ত এই জঙ্গল রাজ খতম না হয়, মণ্ডল রাজ খতম না হয়, ততদিন পর্যন্ত আইনের শাসন প্রতিষ্ঠার জন্যে, মানুষের নিরাপত্তার জন্যে ডিওয়াইএফআই এবং টিওয়াইএফ এর এই আন্দোলন আমাদের ধারাবাহিকভাবে চলবে। জবাব চাই, জবাব দাও। গোয়াদারি ভর্তি নেশা সামগ্রী ত্রিপুরায় আসছে, পুলিশ প্রশাসন নীরব কেন? Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi chini khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I am now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Goli ni simi bising kami tai hasuk, we are now 18, chwng le new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote rwnai abo sakni saichung, lukuraidani jati chwng le sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal future no bai, chwng le motivate khainai hasteni baya. চাঁদের মেজাজে ভোট দেব আমরা, কারোর প্ররোচনায় আসবো না। আমাদের আছে রাইট দামাল আমরাই, পাওয়ার অফ 18 থামবে না। Tongthokni bisingtwi vote rwnai chwngle, keboni chukili chwng twinaiya. Chini bo tongo right damal chwngno, power of 18 bathak tongya. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwngle youth, chwngle kwtal future no bai, chwngle motivate khainai hasteni boya. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে, একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। গোপীনাথ জুয়েলার্সে শুরু হয়ে গেছে অক্ষয় তৃতীয়া special exciting offers. এই অফারে পেয়ে যাবেন 22 ক্যারেট সোনার গহনার মজুরিতে ফ্ল্যাট 7% অফ, হীরের গহনার মজুরিতে 50% ছাড়, আর রূপোর গহনার মজুরিতে 15% ছাড়। আর হ্যাঁ, অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, আগরতলায় হরিগঙ্গা বসাক রোড, শিলচরে সেন্ট্রাল রোড আর শ্রীভূমিতে স্টেশন রোড। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব।